Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. Tawpna, halleluiah. I vekpi in tu kik ni. Pastor ahi zongin a thugen mite in ah zong a tuahkhak ding khat pen kong gen masa nuam a, thugen hong kiseh ciangin ah a nop loh mahmah hun pawlkhat om in ah, dahna i phutkhak ngeingai laitak cih khawng ahi zongin ah, innkuan sung i kitot ngeingai khit phet a thugen dinga sermon piak cihte pawl a kipan a tuamtuam hamsatna siate i phutkhakte lakah tutung dahna kahna i tuah hun sung, pawlpi sungah zato lum khawng i om phengphang hun sung hi in ah, thugen ding pen leitung thu ah, leitung ngaihsutnate thadah huai pian tawh kibat hangin ah, Topa in ah Kha Siangtho hong guan in ah, inn a omte hi ta leh, zato a omte hi ta leh, a dahte, a kahte, a kapte hi ta leh, biakinn sung tungte suahtak nang pia Jesu i Pasian khutbetna tawh khatvei phat ding hi hang. Halleluiah. Tuni pen i sermon dingin ah thulu khat kong guan a, Pa lungkimna cih tawh hanthotna kipia ding hi hang. Tuni i thulu dingin ah Pa lungkimna cih kiukiau khat kikum ding hi hang. Isaiah a lian 64 a neu 8na kong sim khit ciangin a ki-apna hih sermon a ding khatvei hong nei ding hi ing. Isaiah a lian 64 a neu 8na. Ahi zongin Topa aw, nang pen kote Pa na hi hi. Kote pen tungman bang hi-in, nang pen belsekpa bang na hi a, kote khempeuh nangma bawl mite ka hi uh hi. Topa aw, nang pen kote Pa na hi hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni-in ah na phuhsa pawlpi na it a, nangmah in ah Topa a hun zui-in kha lamante nong vak a, ka siau tampite tungtawnin ahi zong, pawlpi thungente hangin ahi zong, aw Topa, lasa theite hangin ahi zong, nangma min phatna tuamtuamte le mite i laigelhna panin hopihna tampi nong piak banah, tuni-in zong nangmah Pa na hihnate tawh khatvei hong hopih lai ding na hih manin na tungah lungdam thu kong ko hi. Ka gen ding thute le a za a ngai khempeuh na minthanna le kipuahphatna nangmah tawh kinaina hong suaksak in ci-in, Nazareth khuami Jesu Khrist ka Pasian na min suangin kong ki-ap hi. Amen. Pa lungkimna ci-in ah tuni-in ah thulu kong guan a, a diakdiakin ah kei a kipan pasi khinsa khempeuh, tuni-in ah pa tawh kithuah kha lo nute ahi zongin ah, i pate om nawn lo khempeuh in ah i phawk ding leh, tuni tu sungin ah a thuak deuh ahi Pa GS Mangte unau ahi zongin ah, Pa Muan Liante unau in ah, a zenzen in ah online-te a etkhak a, i thute a na zak sawn leh, tuni-a i sermon pen amaute a ding zong hi pah hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah a tu mipi a ding zong hi pah hi. Hi-in ah Pasian pen a khatna i Pa hi cih i theihsa mah bangin ah khatvei hong phawksak kik nuam ing. Halleluiah. I Pa pen Pasian hi zaw in ah, leitungah i pianna Pasian hong zatsak i Pa zong i Pa ahih sam hangin ah, tawntungah hong kem den pen a nungta Pasian om hi cih pen tuni-in ah kiphawksak kik nuam hi hang. Pa a tamzaw in ah a deihna le a deih lohna ci-in ah tuni-in ah thubulphuh deuh in ah kikum ding hi hang. Kei a kipanin ah pa ahi khin a tamzaw i lungtangah thu masa in ah ka gen nop in ah, pa a tamzaw in lunggulhna ding ka ngaihsut in ah, i tate in i thu mang leh ki-ut mahmah hi. Halleluiah. Thu masa pen thumanna hi pah hi. I ta khempeuh in i thu mang leh i lungkim hi lel ahi ve. Tua ahih manin ah pa nei khempeuh, tu laitakin ah pa om lai, pa dam lai khempeuh in a khatna i pa thu mang leng i pa maipha kimu hi. Tua mah bangin ah vantung pa a nei khawm ei teng khempeuh in a thu mang leng a lungkim mahmah hi ziau lel hi. Halleluiah. Pasian thu a mang ngiat ding tuni-in ah Topa'n nang le kei thupha hong pia ta hen. I pa maipha tua tungtawnin ah thumanna tawh Topa'n ei teng musak ta hen. Johan masa lian 3 a neu 22na hong sim ning. I vekpi in sim khawm ni, hua senpi tuak kei. I vekpi in hong sim khawm ni leh, khat, nih, thum. ama lungkim nadingin gamta i hih manin ama kiang panin i nget peuhpeuh i ngah hi. Khutbetna tawh Topa phat dih hi hang. Halleluiah. I Pa deihna bangbanga i hih leh pen i Pa'n i deihna teng pia hi mawk ahi ve. Hong leh panpan thu khat sawl in ah, hia va pai pak o bawi ci-in ah a lehlam khawng a pai cih khawng. Laisim o ci-in ah sim napi-in ah laibu dang i deihsak ahi laibute sim lo-in ah laibu dang teng sim sese. Computer assignment-te bawl o, na homework-te bawl o ci-in ah game khawng kimawl sese cih khawng pen pate in a gen det lo hang lungkim lo khol lo ahi ve. Tua mah bangin ah Pasian thu i man ciang zong a mang danin ah biakinn i pai hangin ah a thu khawng ngai lo-in ah nung khawng i gen, thu dang khawng i lungtang pia in ah i om leh zong Pa pen lungdam lo thei ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah Pa deihna bangah gamta pen Pa in a deihna teng pia hi cih pen Jesu min tawh kitheisak thak ding hi hang. Halleluiah. Singapore ka om lai-in ah bang thu om hiam cih leh, tua setmuh letmuh ci-in engineering te sangah ko pen nasem a pai in ah, ka pai laitak un ah thu khat ngaihsun ngeungau ka hi ve, an nek hun a. Ka ngaihsut khat pen tua-in ah kitangval ta ahih manin ah, ei mi engineering khat i tanu pen kei a ding dan a ngaihsun pian e. Ka ngaihsut ciangah tua leh kei a dingin ah hi leh a khatna tua nu le kei ka pilna uh tehkhawm ken lel. Tua ciangin ah ka ngah theih danin ka ngaihsut ciangin ah ka pa pen om nawn lo ahih ciangah kuan hong na gensak ding. Ei lamdan hi leh zu thawl pia bang hi leh aman i pate i nute in hong vansak ding om lo ci-in ah, kei le kei thu ngaihsunsun in ah ka pa neih lohna pen guallel kisa mahmah lai zang ka hi ve. Ahi hang tua laitakin ah Topa Kha Siangtho in hong hopih in ah, vantungah om kei pen na pa hi ing cih lungsim khat kimuanna hong pia hi ve. Halleluiah. Tua zawh sawt lo a Topa in ah a kipsakna, ka thungetna le amah ka muan theih nang a, Mangkangte khat engineering sang kah ding a tua sawng ah hong pai in ah, a tua pen ka Kawl lawmpa kei sang a Mangpau a thei zaw deuh pa in ah va, a sawng pen keiman hong hilh ning ci. Tua ciang kei zong okay, amau kihilh ei ci-in ah lungmuang takin ah ka om laitakin ah, a tua pan pen a omna mun thei lo ci ciat in a kei lamah hong dong phei e, a numei nun, a nungak nun. Tua ciang kei zong a pai nang a tua nu pen hoih taka lak thei in ah, tua kipan pen maban a zom hi leng Mangkang zi bang a kinei ding mawk ahi ve. Hun khat lai no bel thupi sa kei nute maw, tua khangthakten. Hih khawng a Mangkang zi neih bel ki-eng tuan khol lo thei a. Ahi hang ko hun khat lai a Japan zi cih khawng thupisak mahmah dan ngei hi leu kilawm ahi ve. Ahi hang Pasian in ah tua taka ka thungetnate kum tampi khit ciang hong dawng in ah engineering zi bang pia hi ei. Halleluiah. Vantungah i Pa in ah a hoih penpen thei hi cih pen nakpi takin ah tua kipan in ah tel hi ing. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna i paten pen hong piak nop tam mahmah in ah, ahi hang hong piak nopna pen kiciangtan mahmah hi ve. Sia Hau Thang bang ka pa tu laitak ka pa hong suak kik ding hi leh hong hihsak theih pen hong it mahmah hang tam mahmah lo ding ahi ve. Tua mah bang kei tekten ka tapa tung ka hihsak theih pen limit mahmah, tawm mahmah. A ban a kong a ka kholsak theih ding sum pen tawm mahmah. Ahi hang vantungah Pa i neih nak leh pen zat bei ngei lo. Halleluiah. A thu na man laiteng na thungetna teng pia ngekngek ding mawk ahi ve. Paak deih ing, hoihtan thu ngen takpi leh teng pia ding hi mawk ahi ve. Pasal deih ing, hoihtan ngen leng pasal hoih hong pia thei. Zi deih ing, zi hoih hong pia thei. Ka zi hong puahsak in, hoihtak hong puahsak thei. Ka pasal hong puahsak in, hong puahsak thei Pa Pasian nei hi hang. Halleluiah. Tua manin ah pilna siamna zong ama khut sungah na khempeuh om ahih manin ah i Pa kiang tun pahpah leng Topa i Pa Pasian in ah hong pia den hi cih pen tuni-in hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Ka neu lai-in ah khatvei kei pen ka sangah neu pen den. Ka lawmte lakah, ko tan giat lakah kei a neu pen hong kisimmawh mahmah hi ve. Tua leh kei zong thu ngen e, Topa hong khangsak in ci-in a thu ngen ngiat. Pasian hehpihna tawh khang he ha in ah Sia Lampi sang gol zaw deuh ka hi ve. Halleluiah. Sia Lampi na ngen kha leh kei ciap a ngelngel ding hi ve. Kei sang sang zaw mai thei maw. In ah i pumpi nangawn zong Pasian in ah a bawl hi in ah, a gol nuamte nangawn thu ngen leng Topan hong golsak thei hi. Sang a kisa lote nangawn zong Topan a kilawm a kituak kizep dan hong pia ziau thei ve. Halleluiah. Tua manin ah Pasian pen eite hong bawlpa ahih manin ah a thu mangin ama deihna mang leng na khempeuh nei hi cih thu masa in gen ni. Thu nihna ah pa khempeuh in ah i lunggulh le i deih mahmah pen i ta ahih buang ciang, i zi ahih buang ciang, i nau ahih buang ciang, i thu hong mangin hong muang mahmah le ki-ut se hi ve. Hi lo hia? I thu hong man bek, hong mang pian napi in hong muang lo pian cih khawng zong kithuah dan nuam pha lo e. Nau khawng hong ap din nau nupi khat bangin hong la tung tengtung le i heh khawng suak e mate. Ahih kei leh na khawng kipian kila tengtung cih khawng kiheh thei ahi ve. Tua manin ah hong ki-ap mah bang muan cihtakin hong kimuang ngiat le kinuam se hi ve. Tua ahih manin ah i zite khawng hong muang mahmah le pen i thahatna khempeuh tawh na kisem kankan nuam se hi ve. Hong muan khol kei le vel no, numeite in hih lel ua kicici mai e. Tua manin ah muan cih pen kisin ding hi hang. Halleluiah. I kim i pam ah i siate, i Pasian nasemte zong, i pate, i makaite muang ngeungau photphot leng a siam tawh a na hong sem ding uh mawk ahi ve. Tua manin ah kimuan pen kisin ngiat ding hi hang. Kimuanna kikoici sin ding hiam cih leh en i pate i nute i muan mah banga pate nute zong i tate muang ngam ngiat ding e. Pawlkhat bang na mawtaw hawl i tuan cianga pen ken hong hawl ning i cih nop bang om mai ve, pawlkhat hong hawl cilte bang maw. Ahi hang tuang tentan, hawlsak tentan. Pasian hehpihna tawh tunah mawtaw hawl thei i pawlpi sungah khang mahmah, a nei zong mawtaw nei khang mahmah mawk ahi ve. Kimuang ngei lo dingin, license pina khawng kimuang ngei lo dingin, license hong kipia ngei kei mawk le vel America gamah ei pen hamsa mahmah ding ei nuntakna. Tua manin ah kimuanna thupi mahmah hi. Ni khat lupna tungah ngaihsunsun kai ve. Ka lawm pen ka giam. Ahi kei hong muang hang pai hi mawk ci-in ngaihsunsun ngeungau kai ve. Muantak la kisa khol lo e maw kei le kei. Tua ahih manin ah papi khempeuh pen i zite in ei hong muang a i gei hong lum ngeungau hi mawk in it cita it ding mawk kai ve. Halleluiah. Hong muang kei le ei kiang pai lo ding dan ei ve, midang kiang pai ding man tuni-in ah papite zong hong muang khat nei hi teh cih pen Jesu min tawh hong pulak nuam ing. Upa makaite zong hong muang, i pawlpi mite in hong muang ahih manin ah siamtuapin sem ding hang a, muanna zong ei mipite in nei ding hi hang. Hebru a lian 11 a neu 6na ah, uplohna tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah a zuan mi khempeuh mah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in up ding kisam hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian lungkimsakna pen, Pasian up cihtaka i upna pen zong Pasian lungkimsakna hi cih gen nuam hi hang. Thu thumna, pa lungkimsakna pen amah bekbek a lungkim nang bekbek ngaihsutpi in nei leng lungkim mahmah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ngaihsutpi in nei leng. Tunah i mai-a omte, i kithuahpih lawmte khawng lungkim nang pen ngaihsut in sawtpi zong ci keng, tawm khat bekbek i hun pia leng pen a lungkim mahmah mawk ahi ve. Boss nei khempeuh, na boss te uh lungsim lungkim nang tawm cilik khat bek ngaihsut leute zong a maipha Topan pia hathat ding ahi ve. Tua manin a zi nei khin, pasal nei khinte zong nidangin na ngaihsun kha ngei kei phial zong tuni a kipan na ciah ciangin ah ka lawmnu, ka lawmpa a lungkim nangin ah ci-in ah hun tawm cilik khat pian la ngaihsun leute Topan amaute maipha musak hamtang ding hi. Halleluiah. Tua manin ah, eite pen Pasian maipha i muh theih nang a lungkim theih nang ngaihsut cihtan ngaihsun ding hi hang cih pen hih Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Rom a lian 12 a neu 1na sungah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi, ci hi. Korin nihna a lian 5 neu 9na sungah zong, thu dang khempeuh sangin Topa lungkimsak ding ngaihsutpi-in nei un ci ngiat ahi ve. Tua hi ciah thu dang tam mahmah in ah i nisim nuntak i ngaihsut ding tam mahmah in tua kawmkal lakah bang ngaihsunpi-in i neih ding hiam cih leh, Pasian koici leh lungkimsak ding ka hiam cih pen ngaihsutpih in nei dih hiang. Sutno kammalte lakah Malaysia ang hawh lai-ah a gengen pen thupi ka sak khat om ahi ve. Ka lam ciang zong Pasian in hong en lian dan ka ngaihsun in a sitai theithei in ka lam ci se ve maw. A hoih zalzal Sutno a te pawl pen tawmkhat zong idea zong nei kha dih ahi ve. A kha i makaih bana maw. A hoih theithei a lam hi mawk ahi ve. Tua mah bangin ah Pasian lungkim nang a hoih theithei a kizep cih a kipan gamtatnate nei leng Topa in ah a maipha hong musak hi cih pen tuni-in ah thu thumna phawksak nuam hi hang. Ka naseppih ngei ka boss lui khat pen ka sia senior pastor pau pen a deih om leh a mit tong hi cih ziau ahi ve. Hong sawlsawl zong hi lo. A mit hah ki-en hi zen ahi ve. Boss pan pen, senior pastor pan pen tui duh pian ei cih hong hi cih ziau le pen a gei-ah tui a kitun lian ahi ve, assistant pastor tengin maw. Tua hi ciangah tua zah zong ci keng, Sia Michael tawmkhat a thu ka man ziau zong a lungkim mahmah mawk e. A maipha a mute lakah kei zong kihel ding ka hi ve. Halleluiah. I siate khawng en pian dingin Sia Ton Thang bang cih pian, tui duh ei cih-in ah a gei-ah khat tui tun phei lian leute pen, ahih kei leh zasan duh ei cih khawng mate, zasan khawng nget kul lo a tun lianlian leute pen a maipha mu ding hi mawk ahi ve. Kei zong tua bangmah in hih pa pen a lungkim theih nang cih-in ah zon cih tan hong zong unla, hong hihsak leute bel kei hih theih ahih nak leh pen Noah te pen masak den ding ka hi ve. Halleluiah. Tua mah banah i biak Pasian pen a lungkim theih nang gelgel in ngaihsun peuh leng i nisim nuntak nang ciangciang ama dingin a buaihuai lo hi. Halleluiah. I cidam nang ciangciang khawng maw, hih zatui namte na khel ziau leng kei bang nungteng ka khenna na dam thei lo e. A zatui hong piak pen kei dam nang na hi lo ahi ve. A hiang a hun a man khat a siavuan pan hong piak cia dam ziau, a zing cia dam ziau. I cinatna khawng aman a dam nang tel lo mahmah hi. Halleluiah. Tua manin ah Topa a maipha zong peuh leng Topa in na innkuan sung cidam nang, i innkuan sung i maban ding, i pawlpi maban ding pen tel mahmah in ah Topa in hong makaih le nuam mahmah hi cih zong kiphawksak ding hi hang. A langkhat gen leuleu ni in ah, Pa lungkimna ahi lo a hehsakna namte tawmkhat kikum leuleu ding hi hang ei. Khat veivei a hoih lam vive zong kingaihsun, a hoih lo lam zong gen leng pen eiteng kipuahphasak thei hi. A khatna, Pasian a lungkimsak lo pha mahmah pen cihtak lohna om zulzulna khat pen deih het lo citciat ahi ve. Pate zong tua dan ahi ve. I tate khawng sangkaih in cihtak lo zulzul e, tai zulzul, biakinn sung khawng nunga Topa Jesu zong om zulzul ci ven mate. Ken bel a kammal lian siam kei ing in, ko sermon khangno hunah tha ngah peuhmah ka hi ve uh a. Topa Jesu a kinusiatna a hang pen maw thumang lo om duldul cih dan khat ei a. A tuamtuam ngaihsutna zongin ko tha ngah peuhmah ngei tua zong. Tua hi-in ah mi citak ngiatte pen Pasian in it ahi ve. Halleluiah. Na khat peuhpeuh sepna bawlna mi citak ngiat pen Pasian maipha muhna hi. Tu-in ah Hebru a lian 3 a neu 10na sungah, tua ahih manin amaute tungah ka heh a, amaute citak lo ni lo uh a, ka thukhamte zui nuam lo uh hi, ka ci hi. Cihtak lohna le thukhamte, thupiakte zuih lohna pen pa tamzaw hehna hi-in ah, vantungah i Pa zong a hehna hi. Tua manin ah citak ngiat ding cih pen Topa in hong deihsak khat hi. Ko khuapihte khat pen amah zong tua dan khat hi-in ah, Kawlgam a galkap tum, pension a ngah nang kum 3 a phak lian ciah tawp. Ciahto in ah India galkap tum leuleu, pension a ngah nang kum 3 khawng man a sap ciangah ciah. Ciah leuleu ahih ciah pension mun niau ngah lo. Lo kho, lo sing phuk ngekngek in ah, lo khawng hal a hamsa teng a bawl khit ciangah, khaitu kuan a khualzin san in ah Mizo gamah cih dan in ah, hiai ciangah a hun a cin dong pen ngak zo lo ahih manin ah, pension zong Kawlgam lam pan a ngah lo, India lam pan la ngah lo, a lo khawhna pan la ngah lo cih banah, a cihtak loh manin ah hamsiatna tampi tuak hi ci-in ah mi khat in gen ngei hi. Tua ahih manin ah i nasepna khat peuhpeuh thupi ta kei leh a tawp dong a hanciam tentan mi citakte pen Pasian deihna hi-in ah, i upna khawng ah zong sum le pai lah hang ahi zongin ah, ni khat nop loh pakna, pawl sung kitotna pak khawng ahi zongin gentheihna ahih kei leh lungkhamna pak tawh pen pawlpi khawng a nusia pahpahte pen lawhcing lo hi. Tua ahih manin hanciam tentan a, a nop loh ni, kha kiat loh ni zong a tu gemgam zote Pasian thupha pia hi ve. Kha kiat ni zong a lam zo tentante Pasian thupha pia hi. Halleluiah. Tua manin Pasian tungah cihtakna a neite pen Pasian maipha mu ngiat hi cih gen nuam hi hang. Pa deih lohna Paunak in hih bangin na na gen hi. Pasian deih lohnate Paunak a lian 6 a neu 16 pan 19 sungah kimu thei in, i naupangten lot ngah sitset in hong sim dih hing. Paunak a lian 6 a neu 16, 19na. Topa in a muhdah a khah khong ngei loh ding thu guk, tua zah bek hi loin thu sagih tak om a, ci-in hiah thu guk bek hi kei, thu sagih Paunak lai-at panah ci hi. A khatna, kihihsakna. Bangmah nei lo napi kihihsak luauluau, pau luauluau cih khawng pen Pasian in na deih loin i khanglui papiten zong deih khol lo ei ve. An khawng pen, ka gilvah cih ve, vasang phata phot i ngei cih khawng maw taw. Khawhsa khawng pen kihausak pah, mawtaw khawng li le nga nei in tawmkhat pau phuauphuau pah. Ahih kei leh khatvei khawng senpi in, a senpi suak ding dan a, Pasian muanna ahi lo tawh i gamtat a kampau khakte pen Pasian in a kiphatsakna limlim pen mudah hi. Tua mah bangin mawh nei lo mi thahna, thuman lopi a mi i supnang vaihawmna cih khawng zong Pasian in deih lo hi. Thusia bawl ding ngaihsun. Pasian in hong ngaihsutsak nop pen ama thu ngaihsun hithiat dingin thusia lam pen tam gen loh limlim pen Pasian in deih hi. Halleluiah. I paten zong deih hi ei, pasal khempeuh zong deih lel. Nupite, i zite, i nute khawng thusia gen khawng a, phone khawng a kihoho khawng pen kiza nuam den lo hi ve. Halleluiah. Tua manin ka maipha uh, i maipha i kimuh nop tuak le papi zong mi gensia vanglak nasia luai ven, a ci om hi ve. I zite maipha i muh nop le mi gensia nawn lo ding. I pasalte maipha zite na muh nop le mi khawng gensiatsiat zong Pasian in deih het lo a, i lawmpaten zong, i ziten zong deih lo hi. Tua ahih manin tuate nusia ding hi hang. Thusia bawl ding ngaihsun in gamtat siat ding a manlangte. I nisim nuntakna gamtat siatna pen i kim i pam ah om den ahi ve. Computer neite, phone neite zong gamtat siat ding pen i gei-am hi ziau. Tua mah bangin lei nei khempeuh pen i lei am laiteng mi gensiat ding zong, mi phat ding zong, a hoih lo genna zong manlang mahmah ding. Ahi hang tuate ah gamtat loh ding pen Topa deihna hi. Zuau thu genin teci man, zuau thu gen teci man lote le kitotna piangsakte. Hih kitotna piangsak cih pen thupi sa mahmah ka hi ve. David te putu a sutuah taktak pen mipite hi. Tuna i pawl sung bangah khat lawhcing pian, khat in na sem pian le a sia dangte tawh sutuah dana i hatsak luat zong siate sung khawng a kilem lohnate sungah khat hi kha dih ve. Makaite khawng hih pa sang hih pa siam zaw deuh. Unau nangawn zong nidangin Thawnkhamte unau a Sia Mung tawh min phatphat e maw. Thawngkham bel a la saksak hang siam zo tak kei vaw, a u siam zaw. Tua Mung ci a, u Tua Mung pen siam zaw i ci sese uh e pawlkhat in. Thawngkham bang khitui luang ngeungau kei in ah, tua dan a, a u sanga siam loh zawk pen na sa veve ve maw. Kei le Sia Lampi bang tua dan in ah, Sia Lampi ban zo taktak kei Sia Sang in cih dan hong tam gen uh le teh, ko unau bang a sawt lo ah kitawng mai thei kai ve uh a, ka kiton ngei lo hang maw. Sia Michael le Sia Suan khawng e, gen khawmkhawm leng a sawt na ciang Sia hi taktak kei mah vaw. Sia Suan mah hat zaw, kei le Sia Michael mah khami zaw cih dan an gengen leng pia tawpna ciang a, mi sutuah kisuak thei ve. Tua ciangin ah, a hoih mahmah khat nupi pawlkhat in na pasalte zak khawng, pasal dang khawng kiphatphat dah lel vo. A mel hoih zaw i phial zongin ah, innkuan tualgal piang hamtang pian ei ve. No a dinga Topa na kituak mahmah khat hong piaksa i ciangah midang pasal zong phat luat kul lo. Gentehna na Sia Khupte a khawng a hoih zaw khang phat tuan lo ding. Patuangte khawng maw, kei a mahmah nengnang patuangte dan thagol le cih khawng ci tuan lo ding. Sia Sang dan na cih uh leh suk zaw lai ding, kei tung hong mudah hiau ding uh ahi ciang maw. Tua manin ah khat le khat i kiphat ciang zong mate, ki-uang phat lo lo dingin a hun zui-a pahtawi takte bel kipahtawi sam ding. Ahi hangin ah tehkakna tawh David le Saul bang tampi takin ah hong genteh man un ah a pu Saul pen hehsak mawk ahi ve. Tua manin ah i kammal tawh mi phat dan zong siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu thumna ah phunphunna pen i pa'n za dah mahmah hi ve. Phunphunna pen Israel-te i kum tampi sung Khanaan a luah zawh lohna zong phunphunna pan hong pai hi. Pate maipha mu nuam khempeuh a phun lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka neu lai-a ko ka meuh lim den khol lo e. Phun kha leng ka nu'n, nang an huan lai lo, pau kawh hi leng na hi ciang tuni dong kipau nawn lo e. An i huan nop kei leh pau lo hi ziau. Meh khong a lim kei leh ei huan hi lo hi cianga ne suk hi lel ahi ve. Pasian hehpihna tawh biakinn khong i gamtatna khempeuh, hih khong na tutnate khong a nop kei leh zong no pawlkhat zong om khol lo mai ding, pawlkhat a phunphunte bang maw. Ko a na dom kaikai khong, pawlkhat bang tansinzi bawla ni tenga kal tenga hong pai pawlkhat a om mana i biakinn khong a siang hi inah mawk gen siat kha lo ding na hi ve ua. Mawk gen mawk phun lo ding i ve. Guitar tumte khong a siam kei leh ei khatvei mahmah zong guitar tum a pai ngei lo i veng. Ok, ci lel ding e. Mailamah a gensia teng a mai a kahsak ding e. Halleluiah. Tua manin ah gensiatna ahi zongin ah phunsanna khong pen Pasian in za dah mahmah ahih manin ah kuamah kigensia lo ding hi hang. A lauhuai mahmah Pasian in a lim le mela hong bawl hi mawk in eite pen kigensia leng Pasian a heh ei mawk ahi ve. A tom mahmahte zong Pasian ngimna nei-a a bawl hi. A thasang mahmahte zong Pasian in bang hiam khat ngimna nei-a a bawl hi kha ding hi. Melhoihte zong Pasian in ah melhoihna tawh a mintangsak ding hong bawl hi. A hoih khol lote zong a tua bang phiphia pian mah dia Pasian minthanna hong pia hi ve. Halleluiah. Tua ciang pawlkhat pen thanem lua ahih ciang Pasian in a thakhauh theih nanga pilna khawng a kop pak hi lel ahi ve. Pawlkhat leuleu pilna kawm le thuak hak lo ding ahih ciang pilna na pia nai loin lungtang hatna na pia in ah amah a lungtang khauh mahmah lel e. Khe khawng bai lenglengin lungkia vet lo cih khawng om ahi ve. Pawlkhat thahoih mahmah na khe baisak, Pasian baisak takpi le a guyawk lumtang hial bang om ding ahi ve. Tua ahih ciang Pasian in eite tawh kituaktuak a thuakzawhna hong piak hi mawk in ah, mi hoih lohna ahi zongin ah, mi hoih luatna ahi zongin ah mawk gen gawp ding pen Pasian deih lo a, ama i geelna pen phunsan ding deih lo hi. Lai Siangtho sungah Gamlak Vakna lian 11, 1 panin ah 2na bang ci hiam cih leh, mihonte in amau tuahsiatna hangin Topa zakin a phun uh hi. Topa in tua thu a zak ciangin heh mahmah a, amaute lakah Topa meikuangin giahphual nawl kim khat kangtum hi. Tua ciangin Moses zak dingin amaute kiko uh a, Moses in Topa tungah thu ngenin mei a mitsak hi. Tuni-in ah mite hehna ahi zongin Pasian hehna mei a mitsak dingin mipi Topa'n thupha hong pia ta hen. I makai siapite Topa'n hong zaksak henla, phunphunna a beisak geugeu dingin Topa'n ah local board-te thupha hong piasak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua mah bangin a phunphunte lakah a kihel ngiat lo dingin Topa'n nang le kei thupha hong pia ta hen. Pasian in a phunphun lote khawng thupha pia hi lel ahi ve. Kanaan gam a tung nuam vive i hih manin ah i leitung nuntakna sungah phunphun loin i nuntakna khat veivei nuam ding a, si hun om ding a, lungdam hun om ding a, mawtaw thak tuan hun om ding a, mawtaw a lui nepnap zong i tuan hun hong om leuleu ding. Tua leitungah a kahto le a suktuahte kikalah i nuntakna sungah Topa geelnate thei-in ama deihdana hong makaih hi ci-in ah ngaihsun in ah, phunphun loin ama lampite a tawn zo dingin tuni a hong pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Na vekpi un hih pan i vekpi in i ciahciahna Topa maipha, i Pa maipha mu-in maikal sungah i thungetnate Topa'n hong za henla, a maipha mu siuseu in innkuan sungah zong i makaite maipha Topa'n musak henla, Topa'n ah a mai eite tungah hong tangsak ngiat ta hen. Hun ukpa ap kik leuleu ni.